Asan ağa Belâlov, em de Osman Paşa yırı, em de Qarılğaç yırı. Qarılğaç, bu ayrı bir ikâye, çünki kerçekten de halqımız arasında pek rağbetli bir yır eken. Bunı men özüm ögrendim, çünki onı belki de soñki vaqıtları sımarış etmeyler, bir yerlerde icra etmeyler, amma mına Asan ağamız icra etkeninde tolu salon, mıtlaqa. Çünki eger de daa vatandaşlarımız ögrense edi, tamam şu kontsertte Asan ağamız Qarılğaç yırını icra etecek, daa çoq adam keler edi. Atta turıp baqar ediler. Men saña bunı aytam, buna men eminim. Amma, yahşı, kontsertler aqqında laf yürsetmege toqtatamız. Bizim başqa bir mevzumız bar ve o bizim yayınımıznen, bizim taqımımıznen biraz bağlı. Biraz da degil. Yahşı. Sıq bağda buluna bizim bütün Millet telekanalınıñ taqımı ile, çünki quvançlı haber bar, sayılı dostlar, bilgenimiz kibi, işte bu yıl sentâbr ayında Millet telekanalı öz üçünci doğğan kününi etti. Seyircilerimizniñ ise eñ sevimli yayınlardan birisi, bizim güzel dinimiz aqqında tarif etken Qadınlar alemi adlı yayın Bu yıl sentâbr ayında öz ekinci doğğan kününi qayd ete ve tamam şu yayın aqqında, onıñ esas maqsatları aqqında, onıñ aslında başqa tarafı aqqında da biz laf yürsetmege isteymiz. Şu cümleden, bizim studiyamızda tamam Qadınlar alemi programmasınıñ müellifi ve alıp barıcısı Lilâ hanım Seytmemetova bizim subetimizge Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Pek yahşımız, çoq sağ oluñ. Siz nasılsıñız? Biz de yahşımız, sağ oluñ. Keyfleriñiz nasıl? Pek güzel, mana çapa-çapa, probkalarnen beraber siziñ yayınıñızğa keldik, yetiştik, Allağa şükür. Yahşı ki yetiştirdiñiz, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Endi birden endi hayırlı yaşlar aytmağa mümkündir, men bilesem, hayırlı olsun. Elhamdülilâ, çoq sağ oluñız. Eki yıl devamında böyle bir vazifeni beceresiñiz. Aslında, Qadınlar alemi yayını ne vaqıt peyda oldı, kim tarafından, kim uydurıp çıqardı ve aslında nasıl bu fikir peyda oldı? Kerçekten de bu yıl tamamen, tamam sentâbr ayında endi eki yılnı toldurdı bizim yayınımız ve kerçek aytsam, bu menim içün de büyük bir sürpriz oldı, çünki iç de alışıq degil edim böyle kameralarnen çalışmağa, böyle Asıl zenaatım defektologiya ve onıñ içün, kerçekten aytsam, qorqqan edim ve eyecanlana edim. Amma, elhamdülilâh, diniy idaremiz destekçi oldı. Olarnıñ fikiri ile mında, Millet telekanalında bizim Qadınlar alemi programmamız açıldı ve yavaş-yavaş bu programma üstünde çalışmağa başladıq. Böyle eki, kerçekten de eki yıl tez bir vaqıtta keçti ve men de añlamayıp, añlamadan böyle tez keçti, elhamdülilâ. Ebet, aytqanımız kibi, ve men bilesem, bizim seyircilerimiz içün sır degil, yani şu yayınnıñ mevzuları, şu yayınnıñ musafirleri güzel dinimiz aqqında tarif eteler, dinimizniñ adetleri aqqında, dinimizniñ qaideleri aqqında. Siziñce, yayınnıñ esas maqsadı nasıl, o kimler içün yaratıldı? Kerçekten de, biz diniy idaremiz tarafından böyle Millet telekanalında qolay bir şekilde dinimizni añlatqan bir programmamıznı açmağa niyetlendik ve Allağa şükür, böyle er afta cuma künlerinde böyle bizim programmalarımız çıqa. Aslında, adına baqsaq, Qadınlar alemi, yani böyle birinci baqıştan bu, bu programmanı sadece qadınlar izleye bilirler dep tüşüne bilemiz, amma kerçekten de bu programmanı er kes seyir ete bile. Em de balalar içün bir zamanlar bizde böyle güzel rubrikalar bar edi, em de qadınlar içün, em de erkekler içün böyle esas mevzularnı bu programmadan ögrene bile. Ler. Böyle er kesler içün, ana tilimizni añlağan insanlar içün bu programma çalışa. Kerçekten de pek meraqlı, amma men bilesem, daa çoq erkekler, yani aqaylar içün bu programma meraqlı olacaq, yani bir tarafı bar, bütün bu mevzunıñ bir tarafı, yani qadınlar ile nasıl özün. Yani davranmaq. Elbet, belkim de, bir taraftan da böyle bir mevzularnı da açamız. Bizim güzel ocalarımız bar. Böyle em diniy saada, em de başqa zenaatlar saada böyle tecribeli insanlar biz ile çalışalar. Ocalarımız bizge qol tutalar, güzel mevzularımıznı açıqlaylar ve, elbette ki, ruhiyatçılar, bala terbiyeciler de biz ile çalışalar ve böyle em diniy taraftan, em de Başqa, Sotsial, yani, ebet, ebet, başqa taraftan da bu mevzularnı açıqlamağa tırışamız. Böyleliknen, eki yıl devamında yaqlaşıq seksenge yaqın böyle programmamız endi çıqtı ve inşallah daa da başqa mevzularımıznı da açıqlamağa tırışacaqmız ve başqa mevzular aqqında Laf etecekmiz, inşallah. Men belesem, bütün, işte, yayınlar içün, bütün alıp barıcılar içün eñ quvançlı, işte, yayınnıñ eñ quvançlı netice, bu seyirciler ile bağ, yani obratnaya svâz, rus tilinde aytqandayın. Sizde böyle barmı, seyirciler, misal olaraq, nevbetteki Yayın içün mevzularnı seçmege yardım etelermi? Böyle barmı vaziyetler? Pek güzel bir fikir. Asılında men de seyircilerge muracaat ete bilem, çünki bu mevzularnı asılında seçmege pek zordır ve insanlarğa nasıl mevzular daa da meraqlı, pek böyle seçmege zor. Onıñ içün biz ile bağlanıp, kene de öz istekleriñizni bildire bilesiñiz ve böyleliknen biz de seve-seve bu mevzularnı açıqlarmız sizler içün. Başqa bir başqa bir vaziyette biz şimdi bizde yañı bir rubrika çalışmaqta. Biz ana Vatanımızda olıp keçken diniy derslerimizni ziyaret etemiz farqlı-farqlı köylerde, farqlı şeerlerde. Onıñ içün seyirciler de pek böyle meraqlanalar ve baqalar. Biraz endi bu subetniñ başında tarih aqqında endi laf yürsetmege başladıq. Nasıl er şey peyda oldı. İlk yayınıñıznı hatırlaysıñızmı? Pek hatırlayım, pek yahşı hatırlayım. Eyecanlandıñız ğaliba pek. Elbette, ne içündir, Qadınlar alemi programması, amma ne içündir birinci yayınımız erkek ocanen edi. Çünki mevzu pek böyle ciddiy edi, hacılıq aqqında edi ve onıñ içün Ruslan ocamız ile biz subetleştik. Kerçekten de pek o zamanlar destekçi oldı ve ayttı ki, zamanlar kelir ve sen pek güzel bu yayını alıp baracaqsıñ, şimdi eyecanlanma, pek böyle meni raatladı ve güzel bir yayınımıznı yazdıq. Amma kerçekten de eyecan mevcut edi ve amma yavaş-yavaş böyle zamannen keçti. Elhamdülillah. Nevbetteki, nevbetteki musafir kim olacaq? Sırrımıznı, sı, bir sır. Endi şu cuma künü, inşallah. Elbette, inşallah, şu cuma künü bizde böyle güzel mevzumız olacaq. Bütün sırlarnı açmayım, amma biz rubrika çerçevesinde, aytqanım kibi, farqlı köylerde bulunamız, diniy derslerimizni ziyaret etemiz ve bu cuma künü, inşallah, Kökközde bulunacaqmız. Bizni seyir etiñiz, inşallah, meraqlı olur. Çoq güzel, men bilesem, bütün Kökközde hususan yaşağan seyircilerimiz şimdi mıtlaqa özüne qayd ettiler. Kelecekke planlar aqqında da elbette ki soramağa lâzımdır. Nasıldır şekilde Qadınlar alemi yayını inkişaf etmege planlaştıra, nasıl Yañı bir yollarını qıdırasıñız. Elbette ki, inkişaf etmek kerçekten de pek müimdir, çünki insanlarnı meraqlandırmaq, dinimiznen bağlı böyle meraqlı şeylerni açıqlamaq pek güzeldir ve insanlar içün pek faydalıdır, men belesem, bizler içün de pek güzel sevaplarnı qazanamız, inşallah. İnşallah ki, elbette ki, inkişaf etmege tırışamız. Birinci vaqıtlarda bizde böyle pek az edi, rubrikalar, meselâ, pek az edi, amma Kerçekten de, yañı-yañı rubrikalarımıznı uydurmağa, yañı meraqlı şeylerni çekmege tırışamız, kene de dinimiznen bağlı. Onıñ içün, inşallah, yavaş-yavaş böyle inkişaf etmege tırışacaqmız ve, inşallah, insanlarnıñ isteklerine köre yayınlarımıznı çekmege tırışacaqmız. Yani yañı maqsatlar qoyula. Elbette. Ve elbette oña endi irişesiñiz. Yani endi üçünci yıl ögde sizni bekley. İnşallah. Ve o, başqalardan daa yahşı olsun, biz bunı sizge tileymiz. Sağ oluñız. Yañı-yañı meraqlı-meraqlı mevzular, elbette, ve ocalarımız sizge de İnşallah. buyursınlar. Bizim vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Çoq sağ oluñız kene de davet etkeniñiz içün, hayırlavlarıñız içün. Men ise biz bütün seyircilerimizge güzel keyflerni tileyim. Aftañız güzel keçsin ve elbette ki, bizim programmamıznı seyir etiñiz ve öz istekleriñizni bizge bildiriñiz, inşallah. Elbette ki, anonslarnı da qaçırmañız endi şu cuma künü, elbette ki, Qadınlar alemi yayını sizni kene de quvandıracaq. Çoq sağ oluñ, Sille hanım, Alla sizge yapqan işleriñizde yardımcı olsun. Sağ oluñız cümlemizge. Çoq sağ oluñ. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, ürmetli dostlar. Az vaqtımız qaldı, amma buña baqmadan, biz, elbette, daa bir oyun oynacaqmız. Keliñiz, beraberlikte Abibe Tahtarova şimdi oyun icra etecek, men bilesem, biz beraberlikte oynacaqmız.